Noj qab nyob zoo rau saum huab saum cua, ntawm no kuv yog Hmoob Nyab Laj Hmoob Nplog tuaj nyob Amelikas teb. Ob hnub no yeej vim yog kuv pom tus cov nplooj ntoo no lam qas txias thiab muaj ob peb tug me nyuam qaib khiav khiav ntawm tej no thiab, kuv thiaj li yuav tuaj tham txog kev nyuaj siab thiab kev tsis tsim nyog hais tias peb muaj ib tug hlub ib tug tib neeg lawm los tus tib neeg ntawd tsis hlub peb, es peb pheej yuav tso tsis tau tus tib neeg ntawd tseg rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom phooj ywg ua kev lom zem thiab ua kev luag looj luag nyoog xws li cov nplooj ntoo uas laim plias li ntawd no. Kuv yuav tuaj tham txog hnub no vim roob vim tias yog yeej vim yog tus kab mob kis hu COVID-19 no mob ua ntu zuj zus nyob rau Amelikas teb, es kuv tsis muaj hauj lwm ua, kuv thiaj tau saib hauv YouTube tawm hauv YouTube, kuv thiaj pom tau saib niaj hnub saib YouTube xwb ua kev lom zem thiab ua kev luag looj luag nyoog xwb, kuv thiaj pom tau ib qho tshwj xeeb nyob rau saum huab saum cua, xws li tus tib neeg uas hais tias tus tib neeg yus hlub es nws tsis hlub yus ntawd yuav ua li cas. Qhov ntawm no yog kuv pom nyob rau hauv YouTube muaj ib tug ntxhais nyob rau teb chaws Thaib los yog teb chaws qhov twg, nws tus hluas nraug tsis hlub nws es muab nws tso tseg mas nws quaj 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 quaj. Kuv yuav hais ncaj qha li no los rau tus me ntxhais ntawd thiab hais rau saum huab saum cua los rau peb ua kev lom zem. Kuv yuav tsis tham li nej tham, nej yuav tsis tham li kuv tham, nej yuav tsis pom li kuv pom. Peb tham raws qhov peb ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua, xws li kom tus kab mob no los ho cov nyob hauv tsev los ho tsis txhob saib tus kab mob kis thiab es ho mloog tej kev tham no thiab. Qhov tham no tsis tham kom ib tug tib neeg yuav, tsis tham kom ib tug tib neeg kawm, tab sis tham ua kev xav, tham ua kev lom zem, xws li cov nplooj ntoo no cua tshuab tog twg los yeej tau, kom nws tsis sawv daws ho tsis txhob muaj kev lom zem thiab tsis txhob xav txog tus kab mob kis COVID-19 no kev lom zem na. Kuv yuav hais ob peb lo lus xwb, kuv tsis muaj sij hawm yuav hais ntau ntau, tab sis kuv yuav hais peb lo lus, nej mus saib rau YouTube nej mus pom tau tus me ntxhais uas nws tus hluas nraug mus yuav tus tshiab, es muab nws tso tseg li mas nws quaj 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 quaj. Kuv hais ncaj qha rau tus me ntxhais xwb, kuv ob peb lo lus hais xwb. Nej sawv daws puas xav tau hais tias ib tug tib neeg ntawd na nws hlub nws npaum li cas los yog nws tsis hlub yus na, es nws xav maj mus yuav rau lwm tus li tus me ntxhais nws tus hluas nraug mus yuav rau ib tug poj niam tshiab lawm. Me ntxhais, nej puas xav tias zoo li tus me ntxhais ntawd? Yog nco ntsoov hais tias hluas nraug muaj coob muaj ntau, hluas nkauj muaj coob muaj ntau, tiam sis nws yog txawm yus hlub nws npaum li cas los nws twb tsis hlub yus, nws twb xav maj mus, nws twb muaj lub siab lub ntsws txeg tau txim siab hais tias yuav muab yus tso rau tseg na. Nej puas xav tias zoo li tus ntxhais ntawd puas tsim nyog nws quaj na? Tus ntxhais thiab hais rau saum huab saum cua, yog nej pom tus ntxhais no los nej ho xav saib puas li kuv xav thiab. Tsim nyog nws muab tso so nws lub kua muag tseg kiag, nws tsis txhob quaj rau ntiaj teb pom, nws tsis txhob quaj rau tus hluas nraug ntawd pom. Tsis hais cov tub los yog cov ntxhais, peb ua tib neeg nyob, tus tib neeg uas peb hlub nws tshaj plaws ntawd nws xam maj yuav muab peb tso tau tseg, peb kuj xam maj, peb kuj muaj lub peev xwm hais tias peb muab nws tso tau tseg thiab. Poj niam muaj coob, hluas nraug muaj ntau, phooj ywg muaj coob muaj ntau, tsis tsim nyog peb yuav quaj tag npaum li ntawd, tej tug mas tseem muab peb txoj sia txoj mus txo pov tseg lawm thiab. Hmoob peb lub neej yeej zoo li ntawd tos peb tsis vam meej. Yog hais tias peb lam hlub peb niam thiab peb txiv npaum li uas peb hlub peb tus hluas nraug los yog peb tus hluas nkauj, es peb tsis tau ntawd peb yuav quaj quaj quaj, es peb yuav muab peb txoj sia coj mus tam tau pov tseg los tsis mus noj nyiaj noj tshuaj tuag lawm thiab, ntshe yuav zoo tshaj. Poj niam muaj ntau, hluas nraug muaj coob, tsis tau tus ntawd los yuav mus cov lwm tus yeej tau. Tiam sis txoj kev hlub ntawd yeej yog txoj loj tshaj plaws. Txoj kev hlub thiab tus hlub ua neeg yus hlub ntawd yeej loj tshaj qhov coob qhov zoo qhov ntawd uas peb tseg tsis tau ntawd yog hluas nkauj thiab hluas nraug. Hnub twg yog tias peb tsis tau peb tus hluas nkauj lawm, nyam peb mas quaj tag zog li peb muaj kam mus dai tuag, muaj ib txhia tib neeg tseem muaj kam mus dai tuag, muaj kam mus noj nyiaj noj tshuaj tuag Hmoob. Txawm tiam no peb tsis txhob xav li ntawd lawm mog. Txawm tias peb tsis tau tus tib neeg peb hlub ntawd los yog tus neeg hlub peb ntawd nws muab peb tso pov tseg los peb kuj mus nrhiav rau lwm tus. Yeej muaj coob muaj ntau yeej mus nrog nws ua neej, nrhiav tib tug kom tsis zoo li nws ntawd thiab nws ntawd los yus mus nrog nws ua tus ntawd ua neej, nrog nws tshwj xeem ua neej xwb es tus me ntxhais los yog ib tsoom Hmoob, cov tus tseem tub los yog cov ntxhais nyob rau hauv qab ntuj no los yog cov laus li peb no los yeej muaj li ntawd thiab. Tsis txhob xav txog li ntawd na. Ho puas tsim nyog nej puas xav hais tias yog ib tug tib neeg no nws thiab yus sib cog lus es nws sib hlub npaum li cas nws txawm, nws txiav tau txim siab hais tias muab yus tso pov tseg nws mus nrhiav rau lwm tus na? Nej puas xav hais tias puas tsim nyog peb yuav quaj thiab yuav nco nws npaum li tus me ntxhais uas nws muab tso rau YouTube es nws tus hluas nraug muab nws tso pov tseg mus yuav tus tshiab na? Puas tsim nyog nws quaj npaum li ntawd na? Tsis tsim nyog li na. Nws twb tso yus rau pov tseg tau, yus kuj txiav txim siab muab nws tso pov tseg tau ib yam nkaus na. Qhov ntawm no yog qhov kuv tuaj tham rau saum huab saum cua kom sawv daws xav. Txawm hais tias yog yus tus poj niam los yog yus tus txiv ntawd nws xam nws mus txiav tau txim siab muab yus tso pov tseg es nws mus tham rau lwm tus lawm, yus kuj txiav txim siab tso tau nws ib yam nkaus, tsis hais cov tub cov ntxhais cov hluas, cov niag laus li peb no los yog leej twg tus txij tus nkawm, tsis hais poj niam hais txiv neej. Yog koj tus txij tus nkawm nws xam maj muab koj tso tau pov tseg na, es xam maj mus tham dua lwm tus tshiab mus yuav lwm tus tshiab, txiav txim siab muab nws tso tseg ib yam nkaus li nws tso yus ntawd thiab. Ok, yus mus nrhiav tau tus tshiab los yeej muaj thiab na. Tiam sis txoj kev hlub ntawd yeej tsis yeej yuav nco na, yeej yuav nco. Ib tsoom Hmoob, qhov ntawm no yog kuv tsis muaj lus ntau tham, kuv tsuas tham li ntawd xwb. Nej sawv daws puas xav tau hais tias puas tsim nyog tus me ntxhais uas tawm hauv YouTube es txhua leej txhua tus yeej pom es sawv daws yeej hais lawm thiab. Xws li Saub Ntsuab nyob pem Minnesota, nws tau hais los kuj yog nws cov lus hais tag nrho li thiab. Sawv daws yeej pom, sawv daws yeej tham, tham raws li nyias qhov kev xav pom tus ntxhais. Cov tub cov ntxhais los yog ib tug tib neeg nws tus hlub tus tshua los yog nws tus txij tus nkawm muab nws tso tseg, nws twb xam maj muab yus tso tau tseg na, yus txiav txim siab tso nws tseg thiab. Tsis hais cov hluas xwb na, peb cov laus li no los yog ib yam li ntawd. Tsis hais poj niam, tsis hais txiv neej, yog leej twg tus txij tus nkawm yog tuag lawm ces yus tsis ua cas. Yog txoj sia muaj txoj sia av los quas lawm ces tsis paub yuav ua li cas. Ho cov uas tseem tsis tau muaj txoj sia tseem nyob na, es nws muaj tsab peev xwm yuav muab tso pov tseg, tso nws tej me tub me nyuam thiab nws niam nws tus txij tus nkawm tseg, yus kuj txiav txim siab tso nws tseg ib yam nkaus li ntawd thiab, yus mam mus nrhiav tus tshiab yeej muaj coob muaj ntau. Nco ntsoov txoj kev hlub loj tshaj plaws yog yus hlub tus tib neeg ntawd lawm, yus yeej hlub tiag tiag, ib tsoom Hmoob yeej muaj tiag tiag, tiam sis tus tib neeg uas yuav muab yus tso tseg es mus yuav tus tshiab ntawd, nws twb txiav tau txim siab, yus xav qhov hais tias nws txiav tau txim siab lawm, yus kuj ua ib siab txiav tau txim siab ib yam thiab. Qhov ntawm no yog qhov uas kuv tham me ntsis no rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom Hmoob. Kuv kuj tsis paub yuav tham li lwm tus tham, kuv tsis paub yuav hais rau lwm tus hais. Kuv tsuas tham raws li qhov kuv xav thiab qhov kev tham nyob rau saum huab saum cua no, kom peb ho muaj kev lom zem ua kev mloog kev lom zem xwb. Kuv tsis thuam leej twg, kuv thiaj tuaj tham li no rau ib tsoom Hmoob xav seb puas yog li kuv xav xwb. Kuv tsis muaj lus ntau uas kuv yuav tham ntau thiab, kuv tsuas hais peb los li no xwb. Kuv pom tus me ntxhais ntawd ces thiab Saub Ntsuab nyob rau Minnesota los tham txog ntawm tus me ntxhais ntawd thiab hais ib co lus rau saum huab saum cua no rau ib tsoom Hmoob sawv daws mloog, sawv daws ho xav na. Yog tus tib neeg ntawd nws rov qab hais rau ib zaug ntxiv xwb, yog tus tib neeg twg yog tias nws txiav tau txim siab muab nws poj niam me nyuam tso tseg los yog nws txiav tau txim siab muab nws tus txij tus nkawm tso tseg es nws mus tham dua lwm tus tshiab lawm, yus kuj yuav tsum txiav txim siab muab nws tso tau ib yam nkaus thiab. Tiam sis tus tib neeg uas yus txiav txim siab npaum li cas thiab yus mus nrhiav tau ib tug txij tus nkawm los yog ib tug poj niam ntawd yeej muaj coob muaj ntau, sawv daws yeej mus nrhiav tau. Tiam sis muaj ob tug tib neeg uas yus hlub nws npaum li cas yog tias tsis muaj lawm, yus yuav nrhiav tsis tau na. Qhov ntawm no yog yus niam thiab yus txiv. Hnub twg hais tias yog tsis muaj yus niam thiab yus txiv lawm, yus mus nrhiav qhov twg yeej tsis pom yus niam thiab yus txiv. Meb tes hais tias nws yuav luag yuav tsum muaj nyiaj muaj txiaj, nws yuav txom nyem npaum li cas, nws yuav quav yeeb quav tshuaj npaum li cas los yog hnub twg yus niam thiab yus txiv dua toj lawm, yus yeej mus nrhiav tsis tau. Qhov ntawm no yog ib qho kuv tham tuaj suav suav cua rau ib tsoom Hmoob thiab sawv daws ho xav tej no thiab. Es peb cov Hmoob nyob Amelikas teb no, peb cov Hmoob nyob Amelikas teb thiab cov Hmoob nyob thoob plaws rau qhov txhia chaw, nej muaj tus hlub tus txij tus nkawm los muab nej tso tseg los yog tus phooj tus ywg los yog tus tib neeg uas hlub hlub nej muab nej tso tseg mus yuav rau ib tug tshiab li tus ntxhais uas tawm hauv YouTube sawv daws txawm tham no los nej kuj tsis txhob muab nws tso pov tseg kiag thiab ho tsis txhob quaj npaum li tus ntxhais ntawd. Mus nrhiav yeej muaj coob na. Rov qab hais ib zaug ntxiv, rov qab muab piv los txoj lus los mus rau hais tias yog yus niam thiab yus txiv tuag lawm es muab yus tso tseg lawm, thaum ntawd yus mus nrhiav lwm tus yeej tsis muaj hais tias yog yus niam thiab yus txiv. Kuv tham li no rau saum huab saum cua rau nej xwb, tej ko lus no yog tham rau saum huab saum cua kom sawv daws noj qab nyob zoo, kom ua kev lom zem. Sawv daws ho tsis txhob xav txog nws tus kab mob kis yeeb, vim yog muaj tus kab mob kis no kwv tij saib YouTube tas li kwv tij pom tej no ces kwv tij yuav tham los rau saum huab saum cua no rau nej sawv daws paub, sawv daws hnov. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav noj mov los puv plab, haus dej los puv cev, yuav muaj dag muaj zog, yuav muaj roj ntsha yuav khiav zoo, yuav mus xub yuav mus tiv thaiv tus kab mob kis no kom zoo rau nej tsev neeg, tsis txhob muaj raug tus kab mob kis. Ua dab tsi kom tau dab tsi, xav dab tsi kom xav tau dab tsi. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua tus, nej ho xav cov lus no kuv xav ntawm no, kuv hais no thiab kuv tsuas tsis hais leej twg yuav, tab sis kuv hais rau kom sawv daws xav thiab seb kuv cov lus kuv hais no puas yog xav thiab los tsis xav. Noj qab nyob zoo rau nej os. Peb mam rau sib ntsib dua lwm lub sij hawm.